CM lamsang esida RCC ki thong hom sanga kre pamdaba thodo kya tholabsu ban blockade nataba atop khungin tension view kemcha Impan West ki lamsang AC ki manung chanba akham salam amachuk malangda sabaloiba RCC ki thong hom ngasi chief minister na sanga kre Manipur da thodok ama tholokpa matanda ban blockade natwa shutdown tawga khungin tension bagi mahut atopa makhal khungin tension do yasana borna bokana minasi haina chief minister yuna kemcha na appeal tawkre ngasi lamsang AC ki manung chanba akham salam amachuk malangda sabaloiba RCC ki thong Sangabagi Public Works Department na sinduna maklang bazar pangthokkiba thoramdang Chief Minister Y Kemcha na makhatan hai Manipur da imasing lawriba thodang maleng mafam amata da nupi mata na lawbo leite hadak thokkiba trongnobagi thodota nuaitaba phongdortuna maikei kayadagi imasing hawtuna khutta maira pairaga rally kya chaki madubu imasing adugi tungda wakhal khantaba ngamdaba naha kya yaksinduna Police onsintuna nung thomjinba Nauri kapsin manaching basa tharak padagi police na su tia gas kaptuna irang hekta tholi asumna pamda pa thawdo ama thopagi damakta irang chagatpa ban blockade shutdown na chingba lokthopagi henabi asi thadoksi pamda pa thawdo ama thui haidana madubu yaningdaba phongdokpa oina ban blockade tawba sina cholibasi nomagi sura chajaba mibi ngaktani maduda sunatana mahiroi sina like tangodaba matamda ban dawsingkibana tamba yakidaba adubu aikhogi mangjabani punamak asigi yengnaga pamda thobo ama thopa matamda ban blockade shutdown chingba tawduna aikhoida mangjagadaba thabaching asi tawbagi mahut ningthina wadi sanar yasinnaba natraga atopa lambi amada khonging changchimina saina mangna makhata na phungthuki thorom maduda lamsang esigi chakhot thorangi matangda palaga khemchan hai miyamgi apamba matungina pisalilo memorandum singda palakliba thabak thoramsing hana da yingchindana leiba thabakna yamba oi akhamda anawa community hall ama malangkaithen amasung lambi sing senggonaba thawnangniba wafamsing thabak to unthongnaba honagan hena thajaba su piramki